Kidukelak ausomar lapen jangreng ausomara phan kosonsi ahemari thirklong apiapo ingtangkring ausomaratum ason lo ke pachari pon thekjia phanpura kiramtang thereponi phaitrok siarni sangtihidi paklangso number 12 lo ke charli aputhak cheroktok amai paman ponsi Life Foundation N.G.O atumpen pachini pon Bangso cheroktok amelong Life Foundation N.G.O amephu Mongol singing tia hin pen me chepahem phusi me ke phalam the harsing rong hanga hin pen pachini pon Bangso amelong paklangso number 2 ara chetong dunsi Life Foundation N.G.O tumalong me RDP dun ko ano ni kahilo pen ni tumarong lahayalam nang kithan ni taining samulo tanili hemao tuma sitanili ta ding dunin tungtu na tumla ana wasai kimi sina tumna ana parilo nasili tum karbia haike tumke akitu pen tengno itekhe kasini la sandu ulan nasili tum sita banga kaya son hakha tumta banga kaya tuma andong apas ili tum kithek dun thek dia phansi nang tumta ansisi nang tumta nang tham nang momlo mane laan kivang alangi tum hilubing pen kiva posini tum ganin che chung sapti la penin che thepi la penili tum sitami alang litum kithek thi aphan ka paching thu ponji pupena joini mate ili tum education ahin sitami karbi atum kya vidya pupena joini laan alang litum chupaduk pen litum nilitum hana ke bujai na ke than aposini tum sitami parents tumahin pestami nin sampi la pen ke nili tumahin parents at tumahin pestami alang li tumay school along na kalang tum NGO pen tang thu kon lo pestami ini kitheo hi jumi ta pidunji la pen nili tumasomar sitami alang li tumalo pachari dende ko pusi nili tumdake parents ahin pen ke nili tuchingwa ke thapen ning mane chidonlo Mei ke paman pon bom aporahut mei phwa ke haipen ke pachini pona tengke Life Foundation N.G.O lake isi kidukelak heme jangre ausomara phan kelana ponjia phansi bang sosong amhang pathek ponlo lasi komara bangphu bangphia tum setami methang asomara phan loke pacharli dunjia phan akadure dokwa polote bangso N.G.O phan nang humri ikami lapenan parta ke joy ke pensi bangso N.G.O tuma hin pen osomara phan ke lo pacharli ponpo Lana pon popusi mei phu Mongol singing tia hin pen klarda kalam the pachini pon la kala lo e tum karbia khai tum ke kipe pi hup akhai pina la pasi kipe pi hup aparta asu se kipe pi ta posona khai pina la pasini to mang ke la lo la plan shobe matha pono ko lo tum ke awareness dengna itu NGO do kokpen bata school di pichot pen son cheroktok che la pasi li to mabang ke NGO dengna ko pen situ matha se pin sila dak paklangso nong tu labangso dimolong nitum la bipolo paman polo apen dak to mana churolo la lang tum itu la puana kilo pen kibang sitaju alang to well receive lo itu mapan la pen ke besen alang tum lam hui sitame che pachoy ponong lo siningarong parpik ano asini tum labangso awareness kedeng nangkok la pen kedeng pona bangke usumara ke thiapan usumar bongmumar bihek atuma phan kupuson si kalana ponjima api apo chimande lo dangte usumara daito kosonsi ilitum kichiman thekjima usumara phan kosonsi respect people usumara long pan puthot ilitum respect longjima jola haya puthak sini tum chingbai chingsai polo News report Harsing Ronghang KTV News